Oke, Mak, ko nan terakhir. Ha, ko nan terakhir ko, Mak. Iko sabana sairama sado carito kinyo ko, Mak. Tentang ingatan-ingatan untuak kito nan mudo. Atau urang Minang nan lah ado juo. Terakhir, tau di rantiang nan ka mancucuak, tau di dahan nan ka maimpok. Ah, baa ko, Mak? Ah, ko apo makasuik ko, Mak? Iyo, sabananyo jo nan sabalun iko kan iyo memang sajalan, yo. Iyo, betul. Tapi kalau dalam kajian pituahnyo, itu nyo kan panjang tu. Panjangnyo diurut. Salam nan katigo ambo unjuakan kapado nan tau cadiak pandai. Iyo. Indak do tau, tau sajo, tau di gadang ka malendo, tau di tinggi ka maimpok. Iyo. Tau di bayang kato sampai. Tau di rantiang ka mancucuak, tau di duri ka manyangkuik, tau di anak kamanakan nan tau jo ka urang kampuang. Ha, tau mauleh rumbia putuih, paga adaik benteng pusako, jokok taradok ka lautan. Nangkodo di dandang panjang, mandi batimbo aia masin, bagalah jo jari manih, badayuang jo tapak tangan. Paham nan bulek bak piluru, walau ka angok-angok ikan, bogo ka nyawa-nyawa patuang. Namun nan niaik dalam hati, nan bana tatap bapasuntiang. Tu kunci dari, namonyo ko, kalau kecek urang kini sastranyo mah. Iyo, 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 iyo. Dari pitua Minangnyo itu kuncinyo. Jadi, nan apo pun nan kito karajoan ko, barang nan awak katahui. Ndak mungkin nyo ndak awak katahui tu kalau awak karajoan. Iyo. Ah, dia, mangkonyo basobok pituahnyo, raso di ati ko tak nyaman, iyo, pikiran indak dikarajo. Tandonyo uleh ka mangasan ragi di siko binasonyo. Iyo. Jadi, awak lah jaleh ka mangiliang rokok. Iyo. Sudah tu pangana ka buek sangka buruangnyo. Ah, ko ndak nyaman ko doh. Ndak ka rancak ke ko doh. Iyo, batua. Dek karano ndak tau di bayang kato sampai. Ah, ndak tau di ka urang kampuang, ndak tau di duri ka manyangkuik. Iyo. Tu kanai awaknyo malah lolak-lolak ise bajalan, tapi dia samak. Tantu kanai awak di duri, iyo, iyo, mancucuak, rantiang mancucuak duri. Iyo, iyo, iyo. Jadi, dari beberapa episode awak, seluruhnyo tu tahimpun ka kian tu. Uko lah pusek jalo ko. Kumulatif, ah. Iyo, terakumulasinyo ka situ. Terakumulasi ka situ. Jadi, ado tingkat kearifan di situ, ado tingkat waspada di situ, tapi secara menyeluruh, total. Atau di bayang kato sampai lah jaleh rantiang tu ka manyangkuik. Iyo. Tu awak tampuah jo kian. Balari jo dakek itu, tantu yo salah awak dinyo. Itu ndak, itu namonyo wie-wie cari gatah namo. Iyo. Nah, kalau lah tahu awak rantiang ka mancucuaknyo, iyo ndak kian awak lalu. Ko nyo lantak ancak mato. Iyo, iyo, iyo. Ah, makonyo waspada terhadap itu. Ah, ado lo kawan sebahagian, makonyo ado dalam ukiran, ukiran di rumah gadang tu di suduik papan nan paliang ujuang sakali ado aka tajumbai namonyo. Iyo, batua. Kalau nyo naiak ka ateh, namonyo siriah malampau junjuang. Bantuaknyo samo, tapi kalau ka bawahnyo Kalau ka bawah arahnyo, aka tajumbai. Aka tajumbai. Kalau ka ateh siriah malampau junjuang. Kalau lah jalehnyo jumbaian aka dek kawannyo. Aka ko ndak lo aka sibuto, ndak lo aka kalimpanan, ndak tagok doh. Adek kawan bambuih tu. Entu badabuak, kalau kecek urang Padang, jatuahlah awak dinyo. Itu berarti ndak memahami kondisi a dima awak ka bagabai tu. Ha. Sabab kalau bapijak, caliak tanah bato, nan tapek. Iyo, iyo. Ha, kalau ka bagayuik awak dicaliak dahan nan kuaik. Iyo, batua. Ah, takah itu kok ka karajo bana, payo karajo jo urang, dicaliak kondisi urang tu, awak ka malamar karajo, lai kuaik nak samang niko, apo indak? Dalam persoalan kapita dan sagalo macam. Iyo, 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 iyo. Tu awak pai karajo, kian iduiknyo lah pautang-utang, limo dia, akhirnyo ndak lalu bayia gaji awak kasudahnyo. Alah awak diondonyo dia kadang lalu nyo lai kan. Iyo. Jadi, ndak tahu awak doh. Di ka urang kampuang, ndak tahu di anak kamanakan, ndak tahu di baso-basi. Iyo, iyo, iyo. Ndak tahu di duri ka mancucuak, ndak tahu di rantiang ka manyangkuik. Iyo, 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 iyo. Jadi, segala sesuatu tu harus awak pahami sacaro baik. Makonyo, apo pun nan awak karajoan, katahui barangnyo dulu. Katahui dulu sabalun kito karajoan. Iyo. Tentu, kalau ndak tentu, jan dikarajoan. Jan karajo lu. Cari paham lu. Kalau mulah di karajoan sajo tu ndak sobok. Ha, contohnyo, ciek. Urang dahulu mambuek goreng. Ya. Dek ko ado dek goreng pisang, dek goreng. Itu salalu karak atau kareh. Itu kan ndak baraja ka alam deh. Ndak baraja ka nan lain. Ya. Nyo ndak baraja, baa mangko kareh karak goreng ko, baa ko ndak lunak. Kalau nyo cari jo ilmunyo mambuek kue, mambuek goreng, pasti nyo tambah agak duo tigo galeh tapuang, anu lah. Tapuang tarigu. Untuak malambuikannyo. Malambuikannyo supayo karaknyo rancak leh. Kalau tapuang bareh bana sasadonyo, atau tapuang sapuluik, malah ndak jadi goreng. Iyo, bagadincik sajo. Bagadintin sajo. Jadi, nan tahu, nan tahu jo urang kampuang, tahu di rantiang ka mancucuik, tak mancucuak, tahu di tinggi ka maimpok. Iyo, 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 iyo. Tahu di gadang ka malendo. Lah jaleh awak, urang lah moyak badannyo sajak dari sinan, nah, tu awak tagak di tangah lai. Awak tagak ka tangah lai. Tu awak dilantuang. Awak nan dilantuangnyo. Jadi, kewaspadaan dan tingkat kehati-hatian dari sekian episode nan awak bicarakan tu sabananyo bairiang. Bakumpua kamarinyo. Bakumpuanyo sabananyo tu, malah beko akibat dari sebuah itu, akibatnya, itu nan galik basobok di jo dunia kini. Ulah dek manih aia tabu, urang lupo jo jaso tanah. Baa ditolong nah urang, sagalo macam, salasainyo sudah ditolong, lah gadang kacang panjang ko, hanyo tumbuahnyo di tanah lupo. Dek lah manih tabu ko, nyo ndak takana dinyo tumbuahnyo. Tu nan namonyo, namonyo ko, lupo. Iyo, kalau bahaso nan agak kasarnyo di urang kan lupo kacang jo kulik. Ah, tu ah. Lupo kacang jo kuliknyo, tapi di awak kan ndak bisa dah. Usah lupo jo jaso tanah. Ulah dek manih aia tabu. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sabananyo, Mak, iko kan lah pituah-pituah nan kito cubo jalehan. Iya. Mudah-mudahan urang nan manonton bisa mulai mamahami. Karano ndak na disampaian biko takuik awak ko ilang sajo biko. Karano harapan awak iko, Mak, puncak dari sagalo-galo ko kan ado salah satunyo tu. Ko salah satunyo baru gua. Iya. Apo tu, anak dipangku, kamanakan dibimbiang. Iya. Nan urang kampuang dipatenggangkan. Iya. Untuak malakukan iko, paralu paham. Kan iko karajo awak kini ko, Mak. Iya. Mudah-mudahan apo nan kito sampaikan mah ndak kato putuih, ndak, Mak? Oh, ndak, awak ndak mahukum urang doh. Iko ko padoman. Padoman sabarapo kito mampu lo. Iyo, camin awak gian. Kalau nyo bisa labiah mampu pado iko, apo salahnyo? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Atau nan siriah malampau junjuang. Ah, tu indak. Balabiahnyo pado junjuangnyo nan ado, andaknyo. Atau nan Itu andaknyo. Iyo. Nan awak ko kini junjuangannyo sampai itunyo. Iyo. Tapi kok labiahnyo pado tu, itu harapan awak. Harapan. Itu kan, kalau urang saisuak tu, dinyo baruntuang lah tu kalau dapek siriah malampau junjuang tu. Ah, manggasiknyo ko, Gaek. Awang kan pai baguru kini, Gaek. Iyo. Kalau dapek mangkonyo kandaan siriah malampau junjuang dek guru ang tu, balabiah ang pandai ang pado inyo andaknyo. Tu mangkonyo satiok pai baguru tu, guru tu, carian siriah malampau junjuang ka ado lai lah. Yang disuruahnyo mancari siriah. Iyo. Nan maknanyo labiahlah pado den. Ah, tu ha. Jan sampai samo den. Iyo. Dan itulah urang cadiak. Apo tu, urang nan mambuek urang lain tambah cadiak. Tambah cadiak. Jadi, ndak inyo sajo nan cadiak doh. Ndak. Itulah sabananyo sanak carito kito di Saluak ko. Kito ndak lo cadiak, kito ndak maraso cadiak, tapi kito sagetek maansua nan banyak ko. Samo jo makan nasi angek, bacupia dari tapi ka tapi dulu, baru tibo di tangah. Nan jaleh kini kami mandorong kito basamo, bakecek makatik tadi, kok dapek yo siriah malampau junjuang. Iko harapan kito, terutama untuk generasi mudo, kami mantan, kito basamo manyudahan. Mungkin itu pado episode kali ko, karano sasungguhnyo iko ndak akan sudah, antah bilo sudah awak ndak tahu. Ndak tahu, ya. Tapi nan jaleh, parjuangan ko harus taruih dilakukan, sahinggo ka depannyo kito bisa sampai di tujuan nan dimakasuik. Ibarat urang bajalan. Bajalan manantang. Bilo ka sampai kalau ndak diansua sak kini? Iyo, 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 Mak, iyo. Itulah kami, urang Saluak. Mudah-mudahan ado manfaat kito basamo. Kami dari Saluak hari ko Untuk kini kami undur diri dulu. Ke depannyo kito basobok baliak, tentu dengan caro-caro dan carito nan beda. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Mak. Yalah.